Ich glaub, es ist eine ganz frühe Folge gewesen von den Samstagsvideos. Da sind wir mal mit dem Aufzug gefahren. Jetzt wird's so langsam Zeit, das mal wieder ein bisschen aufzufrischen und ein bisschen den Aufzug zu kontrollieren, wie er jetzt aussieht. Hat er noch TÜV, der Aufzug? Ich bin mir nicht ganz sicher, da steht irgendwas von 1964. Das ist schon ein bisschen was, ne? Das ist ein bisschen länger. Wir kontrollieren das jetzt mal. Komm mit. Also, du weißt schon, dass Horrorfilme so anfangen, ne? Ja, und meistens enden sie so. Also wenn man erstmal so irgendwie runterfährt und dann neben sich nur noch Stein und Spinnewebe sieht, dann ist es oft kurz, kurz bevor es einen Riesenschlag tut und irgendwas ganz, ganz Grausames plötzlich auftaucht. Ich hab's gewusst. Das sind also schon Mordsgefahren, was wir da jeden Donnerstag auf uns nehmen, ne? Philipp, so. Man zahlt einen Haufen Geld für die Holiday Park, weißt du? Wir fahren Aufzug des Todes. Bei uns ist Geisterbahn schon inklusive. Und alles nur, weil wir den Kühlschrank da in den Proberaum schaffen wollen. Ja. Ist der FCKW-frei wenigstens, oder? Der ist FCKW-frei, der hat kein Treibhausgas. Der ist vor allem FCK-frei. Mit dem Ding gewinnt man eigentlich. Okay, dann kann das ja nur gut werden, alles. Also ich danke euch sehr für eure Unterstützung. Das kannst du selber machen, oder? Das mach ich selber. Alle Harry, gute Nacht. Ich will dir gerne helfen, aber ich hab die Hände gerade im Sack. Geht's, oder? Ja, ja. Also der Harry, der schafft sich halt nicht kaputt, so wie das aussieht, so, ne? Das Weißt du, wie schwer das ist? Amateur. In deinem Alter hätte ich Dinger um den Hals hängen beim Schaffen her. Stellst dich so an. Ist dir nicht blöd genug, ne? Machen Sie mal Kabel. Und über die Kabel drüber geholt. Was sitzt denn da oben? Das Monty. Liebe Zuschauer, merkt ihr die Kameraperspektive? Unser Kamerakind ist halt gerade, der filmt von ganz unten. Wo war das, bei Kinderquatsch mit Michael, ne? Nee, das war früher eins, zwei oder drei. Richtig, genau, ja. Ja, Kinderquatsch mit Michael, früher hieß es anders. So, bitte. Nee, das stimmt nicht, das stimmt nicht. Kinderquatsch. So, aber das können wir jetzt gleich ändern, so, ja. Das zeigt man nicht, das schneiden wir raus, keine Angst. Ist das jetzt quasi doch besser für dich, ja? Geh noch eine Stufe hoch, bitte, aber dein Schuh ist auf, pass auf. Oh, gut. Ich wollte nur sicher gehen, dass mir der Kopf nicht anschlägt. Das wird ja jetzt eng. Jetzt hab ich mal vor Spannung in die Hose gemacht. Ich geh mal kurz raus. 10.5. Die Deidesheim, ne? Diedesfeld. Deidesheim. Kommt alle nach Deidesheim, egal. Das spiele ich allein. Zum Christoph. Zum Christoph spielt in Deidesheim. Ja. Und die Musiker von der Band, die spielen in Diedesfeld. Genau. Und was machst du? Nicht in Deidesheim spielen. Kasper. Ja. Wir fangen danach schon zu grillen. Um 18 Uhr geht's los. Kannst du deine Stimme so verstellen wie in dem Trailer? Jo. 10.5. Das war gut, gell? Diedesfeld. Das hat sich ziemlich Hört sich gut an, gell? ernsthaft angehört. Als hättest du der Obama ins Weiße Haus gedrückt. So hat sich's auch gehört. 10.5.2014. Hüttenthaler Kackeruck. Tütensuppe. Tütensuppe. Nochmal. Tütensuppe, Flatterrock. Genau. Wie heißt das Ding? Grüß die Klausenthaler Hüttenrock. Genau. Ja. Grüßenfuße. Ja. Hüttenthaler Klausenrock. Das stimmt doch gar nicht. Die Klausenthaler Hüttenrock. Was macht man, wenn der Arm so schwer dabei? Ein schöner Gruß an die Kultrockband. Kommt rechtzeitig, gell? Seit wann Hüttenrock? Nee, super Schock. Kuttenrock! Gut, jetzt haben wir's. Kuttenrock. Also, auf die Ohren, du Depp. Alle Leute, die gut kommen, freier Eintritt. Und der Jana. Ja. Alle Mädels, die nackig kommen, freier Eintritt. Und Backstage-Pässe. Und bleiben. Was mache mer, wenn wieder unsern Freund von Lustadt kommt, wo sich oberkörperfrei im fette Ranz auf die Bühne gestellt hat? Mädels, Mädels. Der hat nämlich ach die Kult-A-Karte, ne? Dann biete ich dich zum Fresse an. Oh, bitte nicht, ja. Dann packe mer dir oben drauf.